Había una vez un avión de papel llamado Pepito. Pepito era pequeño y flexible, hecho de una hoja blanca con líneas azules. Su creador, un niño llamado Miguel, lo había doblado con mucho cariño, esperando verlo volar alto y lejos. Pero cada vez que Miguel lanzaba a Pepito, el pequeño avión caía en picada al suelo. ¿Por qué no puedo volar?, se preguntaba Pepito, sintiéndose triste y frustrado. Sin embargo, Pepito no se dio por vencido. Siempre que caía, observaba cuidadosamente lo que salía mal. La primera vez notó que sus alas estaban desiguales, así que las dobló con más precisión. La segunda vez, se dio cuenta de que un ala estaba un poco rasgada, así que le pidió a Miguel que la reparara con cinta adhesiva. Cada intento fallido era una oportunidad para mejorar. Un día, justo cuando estaba a punto de intentar su vuelo número 20, una suave ráfaga de viento sopló desde el este. Esta es mi oportunidad, pensó Pepito con determinación. Miguel lanzó a Pepito al aire, y esta vez, algo mágico sucedió. Con sus alas bien equilibradas y reparadas, y la ayuda del viento, Pepito ascendió majestuosamente, surcando el cielo azul. Estaba volando. Miguel corrió detrás de él, aplaudiendo y saltando de alegría. Pepito se sentía más feliz que nunca. Había costado muchos intentos y ajustes, pero finalmente había logrado volar. Al aterrizar suavemente en la hierba, Pepito comprendió una valiosa lección. Nunca hay que rendirse, se dijo. Cada caída es una oportunidad para aprender y mejorar. Miguel lo recogió, sonriendo y dándole un suave apretón. Sabía que podías hacerlo, Pepito, dijo. Desde ese día, Pepito se convirtió en el avión más intrépido y feliz, y sus vuelos llenaban de alegría a Miguel y a todos los niños del vecindario. Y así, Pepito nos enseñó que con perseverancia, paciencia y un poco de ayuda, incluso lo que parece imposible se puede lograr. No importa cuántas veces caigas, lo importante es levantarse y seguir intentándolo. Nunca te rindas, porque las pequeñas victorias nos conducen a los más grandes éxitos.